ការរតនត្រ័យ និងសមាទាននៃសីល ព្រមទាំងនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្ត ទៅតាមប្រពៃណីព្រះពុទ្ធសាសនារបស់យើង ដែលចាស់ទុំពីបុរាណបុរាណតែងតែធ្វើ គឺដល់ថ្ងៃភ្ជុំបិណ្ឌ គឺថ្ងៃរសៀលហ្នឹង គឺថ្ងៃកន គឺចាប់ផ្ដើមនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្ត ព្រឹកឡើងថ្ងៃសីល គឺថ្ងៃ 15 រោច គឺជួបជុំពុទ្ធបរិស័ទ ហើយនេះគឺថាយើងមិនបានជួបជុំគ្នាដូចស្រុកខ្មែរទេ យើងគ្រាន់តែធ្វើបង្គ្រប់កិច្ច ហើយនឹងហើយនេះគឺថាសូមអញ្ជើញពួកទេវតាទាំងអស់ ដែលថែរក្សានៅវត្តបូជាការាមក្តី នៅទីជិតទីឆ្ងាយក្តី និងសូមអញ្ជើញដួងវិញ្ញាណក្ខន្ធរបស់អស់លោកអ្នកទាំងឡាយដែលបានរំលាយខន្ធទៅកាន់បរលោកខាងមុខខាងនោះក្តី ក៏សូមអញ្ជើញមកវត្តបូជាការាមនេះ ដើម្បីប្រារព្ធធ្វើពិធីនមស្ការជាមួយនឹងយើងខ្ញុំ និងសូមទទួលនូវមហាកុសលដែលយើងខ្ញុំបានធ្វើក្នុងថ្ងៃនេះនិងថ្ងៃស្អែក ហើយនឹងហើយក៏សូមគោរពអញ្ជើញអស់លោកទាំងឡាយ សូមគោរពអញ្ជើញនមស្ការជាមួយនឹងយើងខ្ញុំដូចតទៅ Ime dīpathūpaṃ disākāre puññaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mettāpetādīnaṃ guṇavantānañca mayhañca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Puññaṃ parakaraṇaṃ សូមបូជាចំពោះនូវព្រះពុទ្ធ ព្រះធម៌ ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ ដោយគ្រឿងសក្ការៈទាំងឡាយមានទៀននិងធូបជាដើមនេះ ដើម្បីសេចក្តីចម្រើន ដើម្បីជាប្រយោជន៍ ដើម្បីសេចក្តីសុខដល់អ្នកដ៏មានគុណទាំងឡាយ មានមាតាបិតាជាដើមផង ដល់ខ្ញុំព្រះករុណាផង ជាអង្វែងទៅ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipiya นมัสการ ថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណា ចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភាអង្គនោះ ព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរ ទ្រង់ត្រាស់ដឹងនូវ puññattaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayemi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannaṃ guṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayemi. Namassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hataṃ antarāyo. Maṅgalakāthā. Asesei ບັງຄົມພຸດທັງໄປ ຫົວລົມໄຕໂລກາ ສົມບູນ ຂອງໂກສະຫຼາຍ ບັນດາລິກຍຳນາ ເປັນຜູ້ສະຖຽນ ໂດຍຈະສາທຸຕຸເລີຍ ສົມໝາຍຄຳຈັງ ຟັງອັດຕະນັງ ພຸດທັງໄດ້ ເອົາເຈຍຈິນຈາ ນາຍເປັນໄດ້ກຳໄລ ເມີຍນໄດ້ກຳລັງ ອາເທຍປັນຍາເລຍະ ພະທຽນຂອງຕົນ ເລືອກໃສ່ເມີຍນສົມບັດສານ ຂອງເມີຍນມົວ ໄດ້ຄຸນນະມັດສະການ ລັດຕະນາປະສາດ ກຸສົນ ອານິສັງ ໂນ ຕະຖາຄານະ ເປັນເຮົາ ສັບເພ ສຸມັງຄະລັງ ສຸມັງຄະລັງ ຄືສັກໄດຈຳລາ ບໍ່ລະອອກ ທຸກຢ່າງ ດອກຍອມແຮງ ຂັນຕຸ ສັບພະເທວະຕາ ເທວະດາທັງປວງທັງຫຼາຍ ສຸຣະສາ ຍອມສັບພະພຸດທານຸພາເວນະ ໂດຍອານຸພາບໃນພະພຸດທະພະອົງ ສັບພະທຳມານຸພາເວນະ ໂດຍອານຸພາບໃນພະທຳທັງປວງ ນຸພາເວນະ ໂດຍອານຸພາບໃນພະສັງຄະທັງປວງ ສັດເທ ໂຫນຕຸ ນິຣັນຕະຣັງ ສຸ ສວະສະດີ ຈົ່ງມີເຕົ້າຍອມ ໃຫ້ບ້ານກຸມເປັນກຳໄລ ເງິນຈັນວາລາ ກະນະມັດສະການ ເປັນອາຈານນະ ສົມມາ ໃນລູກເຕົ້າແຕ່ສັງ ໃນສະມາທິໃນໃຈ not what we're past, but what we're beholding. សូមញាតិញោមបងប្អូនទាំងអស់តាំងចិត្តដើម្បីរៀនសមាធិនេះទៅសិន Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. បើអញ្ចឹងសូមញាតិញោមតាំងចិត្តសមាទានសីលទាំងអស់គ្នា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samārakkhetabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sogatiṃ yanti, sīlena bhogasampattī, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. អត់លឺទេ ដូចអត់លឺ ដូចអត់លឺទេ បោះញ៉ាំអី ខ្ញុំដេតបានទៅសល់ជាទីពឹងឲ្យហ៊ានឃ្លាតទេ Vittaṃ paritiyāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vittaṃ paritiyāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vittaṃ paritiyāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. សូមព្រះករុណាចម្រើននូវព្រះបរមជាជយមង្គល ដើម្បីនឹងការពារពៀរនូវវិបត្តិ គឺសេចក្តីអន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួង ដើម្បីនឹងឲ្យបានសម្រេចនូវសម្បត្តិគ្រប់យ៉ាង ដើម្បីនឹងញ៉ាំងទុក្ខ ញ៉ាំងភ័យ ញ៉ាំងរោគទាំងអស់ឲ្យវិនាសបានតវ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhaggatte, bhummiṃ cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃ 10 រោច ត្រូវជាថ្ងៃកាន់បិណ្ឌទី 10 ហើយក៏នៅវត្តពោធិការាមយើងក៏បានកំណត់យកថ្ងៃ 11 រោចនិង 12 រោចជាថ្ងៃបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌណា។ បើតាមទំនៀមទម្លាប់ណា នៅស្រុកខ្មែរយើង គឺយើងតែងតែធ្វើពិធីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌនៅថ្ងៃ 15 រោចណា ថ្ងៃ 15 រោច។ អញ្ចឹងឆ្នាំនេះថ្ងៃ 15 រោចគឺចំថ្ងៃពុធម្ល៉េះហើយ ក៏យើងមិនអាចនឹងប្រារព្ធពិធីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌបាន ព្រោះថាញាតិញោមធ្វើកិច្ចការងារ nă ចាប់រវល់ អញ្ចឹងថ្ងៃដែលល្អបំផុតសម្រាប់យើងមានថ្ងៃសៅរ៍ ថ្ងៃអាទិត្យនឹងឯង ណា ទោះបីជាទៅរកគ្រូហោណាទោះទាយថ្ងៃណាល្អ ក៏មិនខុសពីថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យដែរ អញ្ចឹងក៏នឹងញាតិញោមក៏បានដឹងហើយ អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃបិណ្ឌ 10 ជាថ្ងៃចម្រើនព្រះបរិត្ត ដើម្បីនឹងថ្ងៃស្អែកខាងស្អែកយើងនឹងធ្វើពិធីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌ ណា មិនទោះជាមិនបានធ្វើឲ្យបានត្រូវចំថ្ងៃដែលកំណត់ជាទូទៅយ៉ាងណាក៏ដោយ ក៏ប៉ុន្តែការឧទ្ទិសនៅបុណ្យកុសលនឹងក៏វាអាស្រ័យទៅលើចិត្តរបស់យើង តាំងចិត្តឧទ្ទិស ធ្វើពេលណា ឱកាសណា ថ្ងៃណា ក៏ឧទ្ទិសទៅបានបុណ្យបានកុសលទាំងអស់ គ្រប់ពេលគ្រប់វេលា ឲ្យតែយើងធ្វើទៅត្រូវតាមអង្គនៃទក្ខិណានុបទាននៃការឧទ្ទិសទៅ ប៉ុន្តែដោយសារតែយើងតាមទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីព្រះពុទ្ធសាសនាខ្មែរយើង យើងក៏មានកំណត់ពេលវេលា ដើម្បីជាការជួបជុំគ្នា មិនមែនបានន័យថាធ្វើបុណ្យភ្ជុំខុសថ្ងៃហ្នឹង ជីដូនជីតាមិនបានទទួលកុសលផលបុណ្យមិនបានអី មិនមែនអញ្ចឹងទេណា គ្រាន់តែថាជាការកំណត់ដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការជួបជុំគ្នា ហើយក៏ជាលក្ខណៈទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីប្រចាំជាតិនីមួយៗ តែងតែធ្វើទៅតាមសម្របទៅតាមវប្បធម៌ប្រពៃណីរបស់ខ្លួន ខ្មែរយើងក៏សម្របទៅតាមវប្បធម៌ប្រពៃណីរបស់ខ្មែរយើងផងដែរ ណា អញ្ចឹងក៏សូមញាតិញោមទាំងអស់ណា តាំងចិត្តណា ដើម្បីទទួលនៅព្រះបរិត្តដែលណា នឹងប្រព្រឹត្តទៅក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះ ហើយក៏សូមឲ្យញាតិញោមទាំងអស់បានជួបតែនៅសេចក្តីសុខសាន្ត រួចផុតពីទុក្ខសោករោគភ័យទាំងពួង ចង្រៃឧបទ្រពនានា ក៏សូមឲ្យបវេះណា ចេះចែងឲ្យជួបប្រទះតែនឹងសេចក្តីសុខចម្រើនគ្រប់ៗគ្នា សូមអនុមោទនា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ ca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhikkhave sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ Kāyena bhikkhave tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Kho sā devatā bhagavantaṃ gīthāya ajjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalā tayaṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañ pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā sammappaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Khanti ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ gatamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tesaṃ maṅgalamuttamanti. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ cātuṃ abhinikkhamanaṃ jinacariyā bodhipallaṅke mēravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti. Buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Nandātthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇam bhaṇanti. Yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ viyanuyuñjanto rattindivamatandito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ca suviññū cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca aggalluddho kulesu ananugiddho na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ pakamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ pabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu, namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu, namatthu buddhānaṃ bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ moro vāsamakappayīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, vandāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke ghare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe sabbamaṅgalaṃ မင်္ဂလာ တင်းပွင် ၸဝ်ႈမဵတ်ႉတႃႇ rakkhantu sabbadevatā သူင် တေႇဝတႃႇ တင်းဢွင်ႈ ပႆႇပၢၼ် ရၵ်ႉသႃ ၼဝ်ႇၼႅၼ်ႈ sabbabuddhā ဝဵၼ်ႈၼႅၼ်ႈ ដោយ ဢၼုၽၢပ်ႈ ၼႂ်း ပြၽုၼ် ၸမ်ႇၸႃႇ ရွၼ်ႇ ပြဢင်ႇ sabbaṭṭhānaṃ မီး ဢၼုၽၢပ်ႈ ဝဵၼ်ႈၼႅၼ်ႈ ដោយ ဢၼုၽၢပ်ႈ ၼႂ်း ပြထွာ တင်းပွင် ၶေႇ ဢၼုၽၢပ်ႈ ဝဵၼ်ႈၼႅၼ်ႈ ដោយ ဢၼုၽၢပ်ႈ ၼႂ်း ပြသင်ႇ တင်းပွင် သတ္တေ သဝ်ထိ bhavantu te ၸုင်ႇမဵၼ်ႈ ၼႅၼ်ႈ ဢွႆႇပၢၼ် သွင်ၵၢလ် သွင်ဝေႇလီ သႃႇထု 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 Uttamaṃ kenevantehaṃ pātakaṃ saṃvaruttamaṃ. Doso buddho khamatu taṃ manaṃ. Uttamaṃ kenevantehaṃ dhammaṃ Dhammeyo khalitadoso dhammo khamatu taṃ manaṃ. Uttamaṃ kenevantehaṃ catuvidhuttamaṃ. Saṅgheyo khalitadoso saṅgho khamatu taṃ manaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu vijayano. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu no saddhiṃ. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhantu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kataṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā cetasā sukataṃ kataṃ, ye sattā saññino, atthāya sattā asaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe ācikkhatavanto te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ puññaṃ puññaphalaṃ mahiyye, katattha na ciṇṇamānate vītvā nivedayuṃ satte. Lokamāye sattā jīvantā āhārahetukā, na puññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. ថ្ងៃស្អែក ហើយខាងស្អែក ពីរថ្ងៃទៀត។